Dyma fi ar stondin Prifysgol Caerdydd, llon lle yma o fyfyrwyr meddygaeth. Gyda fi un yn aros fan hyn nawr, felly offer ti gyflwyno dy hun? Siamai, fe enw i Emily Lloyd, a dwi jyst i bennu'r ail flwyddyn ym Mhrifysgol Caerdydd yn astudio meddygaeth. Diolch yn fawr, mae'n brysur iawn yma ar eich stondin chi. Allai ti ddweud wrthai beth yn gwmws sy'n mlaen gyda chi fan hyn heddi? So heddi ni'n gweithio gyda'r Stroke Association a cymryd pwysau gwad pobl. So os mae pwysau gwad uchel gyda rhywun, mae fe'n risg o gael stroke gyda. So na be ni'n neud heddi. Iawn, diolch i ti. Nawr, fel un ymwybodol, mae'r gwasanaeth iechyd yng Nghymru yn aml yn gwynebu sylwadau drwg iawn yn y cyfryngau Prydeinig. A'r gwirionedd yw bod gwasanaeth iechyd yng Nghymru yn dod yn eilradd i wasanaeth iechyd Lloegr yn y cyfryngau. Wel na, fi'n credu bod gwasanaeth iechyd Lloegr hefyd yn cael sylw gwal falle yn y cyfryngau, ond fi'n credu mae werth i ni edrych ar hwn mewn ffordd positif, achos trwy edrych ar y pethau gwal, na siwt mae'r wasanaeth yn mynd i wella i fe. A wrth gwrs mae problemau yn mynd i fod yn unrhyw wasanaeth, so chwn ar gwirionedd i fe. Diolch. Nawr, fel rydych chi'n ymwybodol, mae doctoried yn Lloegr wedi bod yn streicio yn erbyn cynllun Jeremy Hunt, sydd yn gweithio oriau hir ac ar ben wythnosau. Nawr, beth yw dy farn personol di ar hyn? O fi'n credu bod e'n ofnadw, achos ar diwedd y dydd, treol arbed bywydau mae doctoried i fe. So mae'r ffordd maen nhw wedi cael eu trin ar ffaith bod y contracts maen nhw arno yn cael eu newid yn erbyn eu gallu nhw eisiau nhw i newid Wedyn fi'n credu bod hwnna'n peth anghywir iawn i wneud. I chi'n astudio rhan o'ch cwrs o gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg? Nadw, so dim ond y llynau dath mewn yr opsiwn i cael astudio darn o'r cwrs yn y Gymraeg. So mae'r flwyddyn cynta llynau sy'n ar mewn yr ail flwyddyn, maen nhw yn cael astudio rhan o'i cwrs nhw yn Gymraeg. Petai ti wedi cael y cyfle, wyt ti'n credu bydde'r sgiliau Cymraeg a felly'r terminoleg Cymraeg yn maes meddygaeth wedi bod o fydd i ti? O, bydde'n bendant, achos yn wedi pan chi'n cwrdd â un o'r cleifion sy'n siarad Cymraeg, mae'n anodd am eich waith i trial newid iaith a pethau. So os bydde'r cwrs wedi bod yn Gymraeg i fi, bydden ni yn bendant wedi mynd ar opsiwn o wneud e'n Gymraeg. Pa gyngor fydde ti'n rhoi felly i ddisgyblion sy'n ystyried gwneud gradd meddygaeth yn y brifysgol? O, wedyn ni, ewch amdani. Mae galw mawr am doctoried yma yng Nghymru a mae astudio meddygaeth yn ffantastig. Mae yn Caerdydd yn enwedig, achos mae'r cyfleusterus yn ei a'r nifer o ffrindiau a'r atmosffer yn general rownd y brifysgol yn wych. A na be bydden ni'n gweud yn nhw yw i trial dim ond concentreito ar pethau academaidd, ond hefyd mynd mas yn ei profiad gwaith yn y cymuned a mynd i wneud gwaith gwirfoddol. Pe bai'r cynllun yma, cynllun Jeremy Hunt, yn cyrraedd gwasanaeth iechyd yng Nghymru, beth wyt ti'n credu y bydde ti'n bersonol yn penderfynu gwneud? Wel, mae'n nghalon ni yma yng Nghymru a na be bydden ni'n licio wneud yw i weithio yma yng Nghymru, ond bydden ni yn meddwl dwywaith os deith y cynllun yma i Gymru. Nawr, fel rhywun sy'n astudio meddygaeth, wyt ti'n credu fod digon o gefnogaeth a sylw yn cael ei roi i ddoctoried ifanc? Fi'n credu bod eisiau mwy iddo, achos fel i ni gyd yn gwybod mae prynder i gael yn enwedig yn y gorllewin a'r gogledd o ddoctoried. Ond y peth pwysicau yw cael y bobl ifanc o'r ysgolion i ddod i astudio meddygaeth yma yn Caerdydd, achos i mi mewn i'r ysgolion na'r ateb fi'n credu. Emily, diolch yn fawr am ateb yng nghwestiynau a pob lwc gyda gweddill y gwaith. Diolch. Diolch yn fawr.